Kab ntsab rau hlob Khwb Thawj Xeeb, kuv yog koj kwv Ntsuab Xwm Dua. Hnub no yog lub 11 hlis ntuj zwj thaj 13 ntawm xyoo 2021. Kuv yuav tham ib co lus tuaj rau koj ua tij tau mloog dua. Tej zaum kuv tham lus hnyav, ntshe koj twb tsis xav mloog kuv cov lus lawm, tab sis kuv xav kom koj nrhiav sij hawm mloog kuv cov lus. Tij laug Keeb Thawj, tsis muaj dab tsi cog lus rau koj. Cov lus kuv yuav tham tuaj no, kuv tham ncaj nraim ntawm tus kav meej no tuaj. Koj tus kav meej, koj tsim tsa rau peb me nyuam Hmoob siv. Kuv tham kom ncaj li tus kav meej no tuaj rau koj xwb. Kuv yuav tsis tham luv, tsis tham tshaj, tsis tham yam tsis tau ua muaj. Tam sim mas tej zaum muaj qee qhov kuv nco tsis tau sij hawm lawm, tiam sis kuv nco tau xyoo thiab hli, vas thib ces kuv nco tsis tau, tiam sis kuv yuav tham rau koj, kom koj ua tij to taub hais tias yog vim li cas peb thiaj tsis kam los koom Txooj Neeb Nom Loob thiab Thoj lawm. Kuv xav kom koj to taub txog tej ntawd es koj ua tij koj mam xav. Kuv yuav tham seb kuv tham tau deb npaum cas, kuv pib ntawm Nom Loob ua ntej. Kuv hais rau koj, kuv yeej tsis paub tias hlob Nom Loob yuav lim hiam kiag li na. Kuv yeej tsis paub txog. Thaum kuv paub ces tos lawv hu kuv nkag conference lawm xwb, kuv mam paub xwb. Qhov kuv meem txom kuv thiab kuv txiav txim tsis koom Nom Loob lawm yog kuv yog ib tug neeg ncaj ncees. Qhov Nom Loob ua rau hlob Npuag Yaj, kuv piav Nom Loob thiab Npuag Yaj nkawd ua ntej rau koj. Hlob Nom Loob tau ntawm Npuag Yaj uas nrhiav kev kub ntxhov rau Nom Loob mas zero na, tsa tes tauj ntuj thiab tuav koj tus kav meej no ntag. Npuag Yaj tsis tau ua ib yam txhaum cai rau Nom Loob thiab tsis tau tsim ib yam teeb meem dab tsi rau Nom Loob kiag. Kuv tham ncaj nraim ntawm koj tus kav meej no tuaj na. Qhov kuv to taub ntawd thaum Dr. En lawv muaj ib lub rooj koom txheej nyob rau Thaib teb ntawd, pem Tshiab Maim ntawd, ces koj kuj tau nrog hlob Npuag Yaj, hlob Nom Loob lawv sib tham tias peb yuav tau mus ib delegation mus rau tid. Lub caij ntawd mas twb xa Tshaj Meej Yaj los cheem mus tid los, peb thiaj sib tham na. Ces kuv tsis paub cov uas mus nrog nkawd seb twg twg nrhiav pib nyuj rau. Tab sis hlob Nom Loob thiab hlob Npuag Yaj nkawd no mas yog txiv Nom Xwm nrhiav. Mas thaum twb tsis tau mus thiab mus los lawm los Nom Loob yeej hais tias daim pib nyuj hoom yog ib leeg yog 1350 xwb. Thaum peb tuaj sib tham mas txiv Nom Xwm pab nkawd ib tug, peb cov Hmoob Xyooj tsis muaj tus mus li ces txiv Nom Xwm thiab kuv peb tau sib tham, peb tsis muaj tus mus ces txiv Nom Xwm yog tus ib nyuag du zog ces yawg thiaj pab nkawd ib leeg 100 yuav pib nyuj hoom. Ces nkawd tau them ib leeg 1250. Peb tsuas paub qhov ntawd xwb. Nom Loob los tsuas hais li thiab xwb. Cov lus no tawm Nom Loob qhov ncauj tuaj na, pib nyuj na. Ces peb tsuas paub hais tias li ntawd xwb. Qhov Nom Loob dag, ces peb yeej tuav rawv qhov Nom Loob hais tias daim pib nyuj hoom yog 1350, txiv Nom Xwm pab nkawd ib leeg 100 ces nkawd rau them ib leeg 1250 nkaus xwb na, kuv hais koj ua tij na. Coos kuaj txog thaum 2021 no pib tod na, es Nom Loob lawv tawm qhov press release conference, Nom Loob mam hais na. Kuv hais tias kom txiv nom xwm muab Nom Loob daim pib nyooj lig lig, txiv nom xwm thiaj muab tawm los, yog 1650. Kuv tus no hu kiag nrog txiv nom xwm tham. Kuv tau hais rau txiv nom xwm hais tias koj twb muab tau qhov pov thawj uas Nom Loob daim pib nyooj hoom tsis yog li peb tom no tham, yog 1650 diam, koj muab kom tau Nom Loob cov receipt uas Nom Loob xa nyiaj overnight rau koj no. Txiv nom xwm tias qhov ntawd tsis yog txiv nom xwm hauj lwm. Txiv nom xwm sib tham, txiv nom xwm tias kuv, txiv nom xwm twb tsis yog pab nkawd ib leeg 100 xwb no. Zoo nkaus li yog ib leeg 178 dua sub no kuv nco txiv nom xwm qhia kuv. Nkawd ib leeg lawm, ces txiv nom xwm poob lawm 300 tawm na. Nom Loob dag na. Qhov no yog qhov Nom Loob dag. Qhov ib os, qhov kuv ntshau siab kuv tsis kam raws Nom Loob os. Qhov ob, peb muaj peb zaug rooj koom txheej uas koj tsis nyob lawm peb mus sib ntsib nram Thau Xa ntawd. Thawj zaug Yaj los cheem los, peb sau ib qho nyiaj rau yawg nqa mus tid thiab tij laug Xov Txiab Vwj Xiam. Peb pab nyiaj rau tij laug Xov Txiab lub ntees thiab. Peb sau ib qho rau peb hais tias peb laj laj sib ntsib ces ntsib zaug sau ib qho peb thiaj tau siv, tau 3000 tawm. Nom Loob noj du lug, tsis pom ib kis nyiaj li. Peb cov rooj koom txheej ntawd Nom Loob noj nyiaj tag nrho. Thaum koj hais tias kom peb tuaj mus saiv tsa, koj tsa hlo ntau tiag hlo npaum Yaj nkawd ua political, qhov ntawd koj official na. Ho Yaj los cheem tuav tus kev ntseeg os, dua li cov peb mam xaiv peb es lub 10 hli zwj thaj 21 ntawd, peb mus xaiv rau nrad, peb sib pab tau ib qho nyiaj uas yawg Tsav Foom Lis nqa ib co coffee tuaj peb sawv daws tsis haus ntawd na. Tau ib qho nyiaj xyov ntau los tsawg yeej tau ib pob nyiaj, Nom Loob noj du lug thiab na. Ho zaum nruab nrab uas peb mus, Doctor Tub Ntxawg yog tus xauj lawv lub office uas koom haum qub tub rog ntawd rau peb mus siv ib hnub ntawd, peb sau tau ib pob nyiaj 3000 tawm ntawd, Nom Loob noj tag nrho. Thaum 2017 yuav xaus ntawd koj tau hais rau Hlob Mus Ntaub hais tias kom peb thov kwv tij neej tsa sawv daws sign cov petition 3000 tawm daim. Kuv tsis paub Nom Loob nyiaj lawm, kuv mam paub thaum no. Ces peb sib tham conference ces kuv tau hais tawm hais tias kuv tau nrog Nom Loob tham ces kuv tau hais Nom Loob tias kuv rho kuv hnab tsho los mus luam tas 120 dollar. Cov form coj mus rau lawv sign vim li koj no mas. Kuv mus tos kuv mus luam tas nyiaj ntau mus ntawd mas yog kuv mus luam tom pab roj, khwj thuj na, khwj thuj kim na. Ces Nom Loob hais rau kuv hais tias kuv twb yog ib tug uas tuav cov nyiaj uas muaj ib pab pawg nyob ntawm Wisconsin no xa nyiaj rau kuv es kuv mam xa mus rau pem Paj Cai thiab Tsav Xab nkawd, kom kuv cia muab cov ntawd coj los mus them es kom txhob rho kuv hnab tsho. Thaum no ces kuv paub kiag Nom Loob noj nyiaj na. Fais koj tij na, kuv hais rau Nom Loob tias ua lam tau na, cov ntawd ces kuv muaj receipt show complete tias tus no muab npaum no yog coj tuaj pab koj peb ntiav los yawg zaum ib zaum ob zaum peb li. Es koj yuav kom muab cov no mas kuv tsis muaj nyiaj xa mus rau pem Paj Cai lawm ne, mas kuv thiaj tau rho kuv hnab tsho. Ces Nom Loob hais rau kuv tias kom kuv siv cov ntawd xwb es kuv txhob rho kuv cov, ces Nom Loob wb tsis haum na. Ces kuv tau rho kuv nyiaj luam, kuv tsis siv cov ntawd, tsa tes tauj ntuj na, tuav koj tus kav moog rau koj na. Ces kuv thiaj tias npam, ua cas nws twb ua tij ua cas nws lam hais li rau kuv ne, ntshe nws noj nyiaj pob. No ces kuv mam taug qab muaj tseeb. Cov nyiaj uas peb sau los mus nres koj cov plaub, Ntawd Nom Loob tsis rho Nom Loob tug, Nom Loob muab koj cov nyiaj los ua xwb na. Peb muaj sib tham zaum twg Nom Loob wb zaum ua ke, kuv pom Nom Loob muaj ib tav nyiaj tuaj ib nti ntau no nyob rawv Nom Loob nab tsho. Nom Loob niag sport coat li kuv nim no ntawd, ntsaws no ntawd, kuv pom. Nom Loob tsis ncaj, ces kuv xoom xais Nom Loob, peb zaug peb rooj kuv txheeb dav tau nyiaj Nom Loob lim ua tas nrho na, kuv tsis paub Nom Loob ua twg na. Ces zaum koj los peb sib tawg koj los hais tawm los rau peb sawv daws nrog peb tham es kuv hais rau koj tias thov kom Nom Loob yuav tsum thim cov nyiaj 5,000 ntawm Nom Loob los txaus Loob txhob muab nyiaj tuav li ntawd ces Nom Loob thiaj hais tias Nom Loob muab siv tas tshuav 28 los pes tsawg dollar thiab ib hnab receipt kom yuav ces mus nqa. Huas Kaum Tij, koj hais rau peb hais tias peb sawv daws los volunteer xwb, Hmoob peb tseem txom txom nyem tsis pub ib tug noj ib kis nyiaj. Ua cas Nom Loob thiaj siv lub siab lim hiam noj nyiaj ntawd? Ces kuv raws tsis tau cuag zoo no na hlob. Kuv caij tsheb qhov ntawm Laj Khuaj no mus rau nram Nom Loob lawv, muaj tej thaum kuv maj ces 11 xuab moos kuv txog ntua, tej thaum kuv qeeb ces 12 xuab moos tawm kuv txog ntua. Kuv siv kuv nyiaj xwb na. Peb pab pog yawg no peb siv peb nyiaj xwb na. Tab sis Nom Loob tuaj nrad tuaj mas Nom Loob siv koj cov. Qhia koj na, tsis haum kuv, kuv tsis nyiam, mas kuv tsis raws tus neeg li ntawd na. Nom Loob muab koj cov roj kib koj cov txhav xwb. Yog koj tsis muaj nyiaj Nom Loob tuav ces kuv xav tias Nom Loob tsis khiav koj cov hauj lwm, Nom Loob tsis ua ib niag twj laug nrog peb khiav nce toj nqis taug no, kuv tham ncaj rau koj no, ces kuv raws tsis tau Nom Loob na. Qhov ob, kuv hais rau koj, ces kuv nug tsis ntab ntws cov nyiaj ntawd dua twg li, Npog Yaj peb xwj tsis tau paub li. Ho qhov Npog Yaj nkawd mus Thaib teb Nom Loob siv nyiaj ntawd mas hlob Npog Yaj feem xyuam nws mam tham rau koj, kuv tsis paub. Kuv tsuas paub li Nom Loob hais rau kuv xwb. Koj na, ces kuv raws tsis tau Nom Loob na. Kom koj to taub, qhov Nom Loob chim tshaj plaws ntawd, ua li hnub kuv tham koj ntawd thiab, tim koj thiab. Koj txib Npog Yaj xwb koj tsis txib Nom Loob, koj muab Nom Loob ua tus thawj txwj laug xwb koj tsis txib, ces Nom Loob chim heev thiab. Ces Nom Loob los niag xa lab vas tej loo xwb ne, koj paub na, Nom Loob yog ib tug nav loob Vaj Pov na. Nom Loob ua tus quav dab tsi? Ces Nom Loob tsis paub kam moos tsis paub dab tsi lo li ces Nom Loob xav tias Nom Loob yog thawj txwj laug ces Nom Loob tseem yuav siv nyiaj li cas los tau, tuav nyiaj li cas los tau, ces Nom Loob ua peb thiaj tsis nyiam Nom Loob, peb raws tsis tau Nom Loob. No tseeb os. Ces thiaj muaj li hlob Npog Yaj tias Nom Loob yuav kom muab cov nyiaj los rau Nom Xwm thiab Dej Yob lawv tuav. Ces txog thaum kawg koj thiaj hais los hais tias cov nyiaj Hmoob teb chaws mas pab uas nim no nav kam moos na, pha las tiv khaum nyob qhov twg ces nyiaj nyob qhov ntawd. Kuv hnov koj hais lus li ntawd thiab koj hais tias cov pha las tiv khaum siv nyiaj mas tej zaum qhia neeg tej zaum kuj tsis qhia thiab nws yog. Ces Nom Loob suab thiaj ntaug na. Ces koj, ua li kuv hais ntawd, txuas ntawd, qhov kuv hnov ntawm kuv pob ntseg thiab kuv tau koom kiag ces yog qhov Nom Loob kom Npog Yaj hu rau Npliaj Yob kom tso Tsav Foom Lis rov qab tuaj, Npliaj Yob chim, Npliaj Yob tsis kam tso, peb hu Npog Yaj tuaj mus lawv cia muab Npog Yaj cem hais tias cas tsis paub tias Npog Yaj muaj nais, Npog Yaj tus nais yog Nom Loob. Npog Yaj tias kuv tus nais mas yog Keeb Thawj Xeeb, tsis yog, peb yog ib pab poj yaig los khiav hauj lwm pab Keeb Thawj Xeeb xwb, peb tus nais yog Keeb Thawj Xeeb xwb os. Peb sawv daws tsis muaj ib tug hlob ib tug li na. Ces peb suab thiaj ntsiag, ces Npog Yaj thiaj kom peb rov qab sib hlub. Kuv xav tias tas plaub na, ces yuav tsis muaj dab tsi ntxiv ces txij ntawd los peb yuav sib hlub no na. Ces tos kuv nco qab ces lawv hais rau kuv hais tias Nom Loob twb tsim teeb rau Npog Yaj, kuv puas paub? Kuv tsis paub a. Tab sis twb muab daws tas lawm ces hais Nom Loob tsis lees ces cov Hmoob Muas yog cov coob ces hais tias kav liam tsis lees ces kav liam muab tso pov tseg, kom sawv daws rov qab sib hlub li tso pov tseg. Qhov ntawd yog qhov thaum uas kuv nco mas yog 2018 lub 9 hlis los dab tsi ntawd, vas thib 2 peb sib tham pem, es koj hu xov tooj los ntawd peb npaj ib qho nyiaj yuav mus nrhiav peb lub plab tim ub no, khoom ntsaws plab tim ub no, koj to taub. Ces peb ib leej twg no 500 thiab 25 duas. Ces Nom Loob tau hu rau tij laug Muas Kuam nram Nom Loob zos thaum xa nrad hais tias raws li Nom Loob taug qab mas Npug Yaj tsis tau them no, kom Muas Kuam taug qab seb puas tau them tiag. Ces Muas Kuam thiaj hu tuaj nug, Npug Yaj twb xub them lawm, them yuav luag tau ib xyoos ua ntej lawm mas. Ces yog li ntawd, them puag thaum uas peb mus ua, them ua ntej peb mus Xaiv Tsa, them ntev, ces thiaj nug hais tias ua li tus twg yog tus hais rau Nom Loob hais tias tsis tau, Npug Yaj tsis tau them. Nom Loob hais tias yog Paj Cai, rau qhov Paj Cai thiab Tsav Xab nkawd mas peb a xais nkawd yog ob tug uas nais khas na. Hais tias yog Paj Cai, mas Paj Cai hais rau Nom Loob hais tias Paj Cai nug Npug Yaj, Npug Yaj muaj cai kawg thiab li Npug Yaj piav rau koj ntawd ne. Qhov no kuv xav li uas Nom Loob tsis teeb meem xwb tiag. Ces thiaj hu lawv tuaj mus sib kho hais tias cov teeb meem no loj heev lawm yuav tau muab kho kom txhob ua li ntawd. Ces cov lawv tuaj mus sib kho ces thaum ntawd mas Txooj Suav tsis tau tuaj Nom Loob tog, ces cov Hmoob Muas ces muaj Txooj Suav, muaj Npuag Yaj, muaj Muas Hwm Leej, cov no, ces muaj Paj Cai, muaj Muas Kuam, yog ob tug no ob tug pov thawj Nom Loob txib Nom Loob dag nkawd ne. Ces cov Hmoob Vaj ces muaj nplej yog thiab Nom Loob nkawd xwb. Ces thiaj hais Nom Loob tsis lees li ntag, Txooj Neeb paub no. Tej ntawd Nom Loob tsis tau ua li. No Muas Hwm Leej lawv thiaj tias kav liam, tsis raug tsis tuag, peb yog cov coob lawm ces yuav nias los tsam yuav muaj teeb meem ces tsis lees los puas chawj, muab tso tseg na. Ua koj tij na, thiaj muab tso tseg. Ces qhov no lawv twb daws tas lawv mam qhia kuv, kuv mam paub os. Ces koj twb paub no, qhov ntawd tas xwb ces xyov lawv taug xaiv li cas ces xib tij twb hais tawm tias peb Hmoob teb chaws thawj ob pab no thaum ntawd na, ces twb Nruam Txhiaj Lis twb nug Hlob Npuag Yaj thiab Nom Loob nkawd ib zaug rau pem Xoo Phau pem hais tias nkawd puas tau tawg tiag, ces nkawd twb npliag tias nkawd tsis tau tawg, nkawd tseem yog ib pab ib pawg na. Nej koj mus tshawb tseem pom qhov YouTube ntawd na. Koj na, kuv hais txhab phob Nom Loob xwb. Ces dhau tom qab ntawd, cov teeb meem tsim no Thoj yog tus tsim teeb meem rau Npuag Yaj xwb, Nom Loob cia li involve rau hauv na. Thoj yog ib niag txiv ntiav, peb ntiav Thoj tsav tsheb rau Txooj Neeb xwb na. Koj twb tsis tau official tias kom Thoj yog tus tuav lub media ne, kom Thoj nyob saib xwb ne. Tus huam nab loj ntawd yog Npuag Yaj na, koj xaiv tsa Npuag Yaj ne, nyob political ne. Npuag Yaj yog tus pub nyiaj rau, a xais nyiaj rau Thoj noj thiab Txooj Neeb nkawd noj. Thoj tsim teeb meem rau Npuag Yaj, koj kom Npuag Yaj, Npuag Yaj rov qab thau xa koj tseem siv hu kom tuaj pem no, rov qab nrad koj tseem siv hu kom tuaj pem no. Yog li Npuag Yaj thiaj tuaj nyob pem no, Npuag Yaj kuj tsis paub nyob, qhib tau lub media ntawd lawm Npuag Yaj thiaj mus nrog xav tias zoo peb los Hmoob teb chaws ces yog ib pab kwv tij lawm xwb. Ces Npuag Yaj thiaj pais nrog Txooj Neeb thiab Thoj nkawd nyob sib ntsauv tim lub media. Ces nkawd tseem hais tias yog Npuag Yaj niam mus khoo nkawd ua hauj lwm thiab niam mus zov rawv nkawd no tuaj no tau o los na. Ces Thoj thiab Npuag Yaj nkawd muaj teeb meem qhov uas xib tij pheej tias koj xib tij tus thawj neeg, koj xib tij lub hlub koj, tiam sis mas peb mus kaw tau ib co lus Ua ntej thaum uas nim no koj yuav training peb nrad lawm na, cov lus ntawd qub zog los? Yog uas koj tus phooj ywg uas nim no Nom Suav Hawj na, nrog Steve tham na, nkawd sib diaj txog qhov uas Yaj Lwm tuag, koj hais koj ib co lus ho Doctor Lwm Pov hais nws ib co lus na. Es Steve hais tias koj tsis paub quav dab tsi kiag na. Npawg Yaj yuav kom Thoj muab cov lus no tso, es sawv daws thiaj paub hais tias qhov Steve hlub koj thiab koj Steve tus thawj neeg ntawd puas yog tiag. Thoj tsis kam, Thoj yog peb tus txiv ntiav xwb lauj. Ces Thoj tsim teeb meem, Npawg Yaj nkawd tsis sib haum na. Ces Thoj kaw tau Npawg Yaj cov lus, ces zaum ntawd Thoj, Txooj Neeb lawv hu kuv mus. Thaum ntawd mas Txooj Neeb, koj kom Txooj Neeb tsa ob peb tug lub internal affair los ob peb tug, saib tsa ob peb tug los mus tswj peb sawv daws, daws peb tej nyuag kev tsis haum xeeb tsam lam muaj no ces tsa tau Lis Zeb thiab Mus Hwm Leej lawv ob peb tug thiab tij laug uas Zam Yeej Lis lawv ob peb tug ntawd thiab wb niag Xyooj Kuam Zab uas tuaj mus dag Leej Saub niag tub, uas tub Tshav Lis ntawd no mas. Ces lawv hu kuv mus, xav tias mus dab tsi. Kuv mus txog hauv ces Npliaj Yob ncauj thawv tha tias zaum no ces muab ncaws tawm tsis yuav na. Nws ua ntau dhau lawm, nws hla ntau dhau lawm tsis yuav. Txhua yam Keeb Thawj hais los mas nws yeej tsis sab laj li, nws ua nws xwb ces nws hla loj dhau hwv lawm, nws tsis nav thwm hais tias nws muaj tus coj ces txhaum loj dhau peb tsis yuav, muab ncaws tawm xwb. Ces peb tuaj txhij ces tsis pom Npawg Yaj tsis pom Muas Ntaub nkawd tuaj. Ces kom los tham seb Thoj thiab Hlob Npawg Yaj nkawd cov teeb meem mus li cas. Ces Thoj tso Hlob Npawg Yaj cov lus kaw xwb os, Thoj tsis tso Thoj cov lus uas thaum nkawd muaj teeb meem ntawd li os. Thiab thib Nom Loob yog tus thawj txwj laug li Nom Loob hais mas Nom Loob yuav tsum daws. Ua cas Nom Loob tseem yog tus nrog Thoj muab Npawg Yaj ncaws tawm? Cov no yog Nom Loob tsim teeb meem os. Txhais tias lawv twb ua ib nqag thaum twg los na. Kuv piav Nom Loob npliag kuv mam piav Thoj, kuv muaj npe no piav tug zus na. Kuv kaum tim, ces kuv mloog mloog tag, ces kuv hais rau Thoj thiab Txooj Neeb nkawd tias Npawg Yaj yog tus coj, lub media yog kuv thiab Hlob Npawg Yaj nce mus thiab Hlob Mus Ntaub peb yog mus tsa rau Txooj Neeb tuav qhia koj na. Kuv ib chim kuv piav txog Thoj kuv mam rov qab piav lub media ntxiv os. Es ua cas yog dab tsi tiag es nej thiaj tsis kam tso mas? Nkawd tias ntshai tsam media poob no lauj. Tos koj kom nkawd tso cov duab yeeb ncuab nkawd tsis kam tso thiab nkawd tseem hem koj na. Kuv tau hais rau Txooj Neeb thiab Thoj nkawd ob tug xuab xuab ntawd tias peb cov los rau Hmoob teb chaws peb coob npaum no na, nej yuav tham pes tsawg lub media lawm. Tso rau yog leej twg foob poob lawm, peb cov no ib tug mas qhib los pom qhib tas peb pab no xwb muaj teb chaws lawm na. Yuav mus ntshai dab tsi? Ces tsis haum Thoj nkawd na. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Peb yog cov them nyiaj rau Txooj Neeb thiab Thoj nkawd noj na. Nkawd yog peb tus txiv ntiav na, nkawd ua peb txoj hauj lwm na. Yog nyob li hauv company ces nkawd yog tus neeg tuaj ua hauj lwm ua peb, peb thiaj muaj cai ncaws tawm na. Npawg Yaj thiaj muaj cai ncaws nkawd tawm na, ua cas nkawd ncaws Npawg Yaj tawm na? Kuv tsis tau hnov, kuv lub pob ntseg tsis tau hnov official li koj hais los hais tias kom nkawd cia li ua ob tug lij ob tug coj ntawm lub media es tso rau nkawd ua li nkawd ua tau no lauj. Npawg Yaj thiab Mus Ntaub peb cov no mus thov kwv Neeb kom pab rub peb tes es coj Txooj Neeb coj mus apply kom tau ib daim certificate, qhib kom tau lub media rau Txooj Neeb tuav na. Tsis yog Txooj Neeb mus thov na, tsis yog Txooj Neeb mus ua na, kaum tij na. Ces teeb meem loj, ces peb sib tham me ntsis ces kuv hais, Txooj Neeb thiab Thoj nkawd tawm tsam kuv hais tias kuv nim hais tsis yog, kuv tias kuv tus ntsuab xwm no tus plaub los lawm na. Kuv paub na, neb tso plhuav cov lus tag nrho ces kuv twb paub tias neb txhaum na. Npuag Yaj cov lus uas lub rooj koom txeej nyob nram California neb tsis kaw li na. Neb twb tsis thaij Npuag Yaj li na. Tsib lub rooj koom txeej koj kom peb ua ntawd lauj. Ces kuv thiaj tias nej tham nej na, kuv tawm lawm. Ces thaum kuv yuav tawm ntawd mas tau tias tham tsis tas ces cia tag kis mam rov qab tham dua. Ces hu tuaj tham tag kis mas Tos Looj hu Npuag Yaj twb mus ntaub nkawd tuaj mas yuav tuaj tham. Ces peb kuv tawm lawm ces xyov lawv ua lawv dab tsi. Ces kuv cia siab tias tag kis yog sij hawm qub ces peb rov qab mus sib tham dua. Tag kis ces Npliaj Yob xa ib tsab message rau kuv hais tias muab cancel lawm tsis tham. Tab sis hnub ntawd Npliaj Yob tham os, Npliaj Yob lawv tham os, lawv dag kuv txhob mus xwb na. Hlob Lis Zeb thiab Mus Leej nkawd mus ces Nom Loob cia li nias nkawd tias nkawd yog ob tug txiav plaub txiav ntug ces nrog Xyooj Kuam ces tau kom nkawd cia li nrog Xyooj Kuam muab Npuag Yaj ncaws tawm xwb, Npuag Yaj ntxub Npuag Yaj dhau. Nkawd tias ua tsis tau, tus yuav ncaws mas yog Kheej Thawj Xeeb ncaws, peb ncaws tsis tau Npuag Yaj. Ces nkawd tawm los tas ntawd xwb na. Ces nkawd tsab ntawv kuv kom koj qhib ntawd mas nkawd tseem sau rau hauv tias kuv yog ib tug tawm, kuv yog ib tug uas dhau haiv thiab thuav xoom kas no lauj. Thaum ntawd kuv tsis tau paub tias koj tseem sim muaj xoom kas rau nkawd tuav lawm. Ces kuv tsis paub li a. Ua koj tij na, koj lub xoom kas tseem sim nyob tom nkawd thaum twg lawm? Ob tug political yuav kev ntseeg nyob ua ke tom no koj twb xaiv tsa officially, ua cas xoom kas tsis nyob tom nkawd, koj ob niag Hmoob Xyooj nyob qhov twg ne koj tsa xoom kas rau qhov ntawd? Puas ncaj thiab mas? Yog, kuv xav tham li ntawd na. Ces yog li thaum Npuag Yaj tsis kam mus nrog lawv tham lawm, kuv hais rau Xyooj Kuam tias Xyooj Kuam daws tsis tau cov teeb meem. Xyooj Kuam twb tsis paub hauv cawv raws seem tes, Xyooj Kuam daws tsis tau teeb meem a. Xyooj Kuam aub na. Kuv hais Xyooj Kuam, Kuam hu kuv no, Kuam koj daws tsis tau teeb meem na, kuv tus no paub tas na. Koj daws tsis tau na. Koj yuav daws tau teeb meem mas Nom Loob yuav tsum tuaj thov txim mas thiaj daws tau xwb, ho yog koj yuav nias kom Npuag Yaj mus daws mas, mus Npuag Yaj tseem mus thov txim thiab mas tsis noj kiag lawm. Koj paub na, Nom Loob dag ua dhau cai dhau mus na. Ces Xyooj Kuam tias kuv mam ua, kuv yeej ua tau, koj saib tau qhov twg. Npuag Yaj muab Xyooj Kuam cem ces Xyooj Kuam ris hle tas li xwb ne. Xyooj Kuam tau tus quav tsi. Tag qhov ntawd, hnub tom qab kuv thiaj hu kiag rau Nom Loob hais tias hlob Nom, koj ua peb tij, kuv xav kom koj ua tij daws cov teeb meem es txhob muab Npuag Yaj ncaws tawm ua li no tsis zoo, peb yuav tsis pom zoo na. Nom Loob hais li cas? Nom Loob hais rau kuv tias kwv ntxawg, xav pab kawg pab tsis tau rau qhov tias Npuag Yaj tsis ncaj. Ces tus twg tsis ncaj ces ncaws tawm xwb las, tseg nyob zoo dab tsi? Nom Loob hais kiag no rau kuv ntag. Nom Loob os, nco koj cov lus na, kuv hais lus kuv tuav kav meej os no na. Ces kuv tias yog li ces ua li na tij laug, kuv tawm lawm. Kuv xav xav kuv thiaj tias yog li ces qhov nkawd ncaws Npuag Yaj mas ntshe nkawd lam muab Npuag Yaj coj los ncaws tawm xwb, qhov teeb meem loj ntshe nkawd xav ncaws Muas Ntaub. Vim peb cov qhov ncauj muaj ntsis loj thiab ces peb pheej tham Txooj Neeb thiab Nom Loob los ruam li ruam thiab ne. Peb tham hais tias hlob Ntaub ib tug paub tab thiab pab koj kawg paus kawg ntsis thiab hlob Ntaub ho tsis ua xam xaj li koj thiab. Hmoob neej los ntshe koj yuav muab nom loj tshaj rau hlob Ntaub thiab no ces Txooj Neeb nkawd ntshav siab thiab no raws li kuv to taub na. Ces kuv thiaj taug qab kev ncaj rau Nom Loob xwb. Kuv nrhiav tus neeg ncaj los nyob tuav koj tus kav meej nkaus xwb na, rau qhov Nom Loob tias kuv yog tsis ncaj ces kuv nrhiav xwb. Kuv thiaj taug qab no cas Nom Loob tsis ncaj, Nom Loob lim hiam. Kuv tau hais rau Nom Loob lawv pab tov ua ntej tias na, chim qhov twg tham qhov ntawd, txhob loj xov kev tsuab tham ub tham no. Tsam ib hnub tom ntej peb yuav sib ntsib es laj laj sib ntsia na. Lawv tsis yuav lus li ntag. Loj xov cem txog Liam koj twb hnov ne, Nom Loob luaj zus cem hais tias Npuag Yaj coj Npuag Yaj tus ntxhais tuaj thab rau koj li ntag. Luaj zus cem hais tias npua yaj yog me nyuam tsaub li ntag. Qhov peb los tsis tau rau tod lawm, vim lawv teev peb yim tus no hais tias peb yog cov rhuav xoom kas thiab peb yog cov ntxeev. Peb yuav los tod mas peb yuav tsum ua aub nkag hle ris, ua aub nkag los mus. Nws lawv hais cov lus no ntag. Yog li koj los kom peb mus tod peb thiaj tsis kam mus. Es kuv nug koj ua tij ne, koj puas kam mus los kom koj ua aub nkag mus no na? Tam sim no koj thiab kuv wb na ib niag nplog zaum tod ua plig khi tes kom nkag mus khi xwb twb tsis kam nkag mus khi tes lawm. Puas yog tij laug? Kuv thiaj nrog koj wb ua haiv lawm. Koj yuav tsum to taub tej lus no yog lus txiv neej yawg na, lus plhu muaj ntshav na, kuv koj tij na, peb thiaj tsis mus tod na. Ok, mas Nom Loob tsim teeb meem loj li no, tab meeg dag li ntag. Ok, ces txuas ntxiv, xyov koj hais koj dab tsi rau Nom Loob lawv lauj, lawv sau ib co ntawv mus rau Muas Npis ces ua Muas Ntaub thiab Npua Yaj nkawd npe puv nkaus Muas Npis lub niag mailbox. Daim twg los Muas Ntaub, daim twg los Npua Yaj xwb. Muas Npis hu kuv tias ntsaws tsis tas ces poob rau hauv niag ncej. Ces yawg poj niam hu rau yawg ces yawg tias kom muab khaws pov tseg ces ntim tau ib nyuag ntaj hnab pov tseg. Yog ib ob daim xwb ces Muas Npis kuj xav tias tseem ceeb thiab tiam sis ua cas ntau tas npaum yog nkawd npe xwb. Koj tsis koj mam hu rau Muas Npis na. Es xyov yog koj vam phem dab tsi rau lawv, lawv ua li ntawd. Es twb twg yuav cas raws tau lawv na tij laug. Peb hlub koj thov koj hlub peb thiab. Peb hlub koj tas npaum rau koj cia yuav muab peb kom peb hle liab qab los mus chaws rau Nom Loob thiab Thoj lawv txooj neeb lawm no. Ua peb pab koj mus no txog thaum kawg peb tseem tau nyuj nkag mus lawv ob ceg thiab. Koj xav li cas mas? Es cas koj tsis paub tej no koj tsis daws tej no li mas? Koj tsuas hais tias qhov koj pab Moob Xyooj nyob qhov twg ces xoom kas nyob qhov ntawd xwb. Ua cas koj lub xoom kas koj yuav muab tab ncaj rau cov neeg tub sab thiab dag luaj mas tij laug? Ces sij hawm tsis txaus, ces kuv hais rau koj tij, hnub no kuv tham txog Nom Loob xwb na. Tag kis kuv mam tham lwm tus, los yog kuv muaj caij kuv mam tham lwm tus, ntau tham tsis tas. Es kuv hais rau koj tij, koj pab Moob Xyooj nyob qhov twg los xoom kas nyob qhov ntawd, pab neeg ntawd tuag tib pob ua tsis tau dab tsi rau koj na. Ok, koj nyob tom qhov taub twg twg thiaj muaj cai no ntsaws nyiaj rau koj siv, Muas Ntaub xwb na, qhia koj paub na. Kom koj tij to taub lawm, raws li kuv to taub mas koj lub xoom kas nyob tom peb. Ua cas koj tam sim no rau koj cia muab rau koj pab neeg kwv tij mas? Kuv los raws koj es kuv tsis tau paub tias koj muaj xoom kas lawm. Koj muaj puv thaum uas Nom Loob thiab Steve thiab hlob Neej Zoo thiab Nom Tub Khab nej lub nyob nram California xwb lawm. Thaum Steve tsim teeb meem rau koj, peb daws koj yog teeb meem no kuv tsis paub koj lub xoom kas nyob twg. Kuv xav hais tias hlob Ntaub hlob Npua Yaj thiab Yaj Los Cheem lawv cov koj xaiv los mus ua cov hauj lwm loj ces ntshe yuav nyob ntawm lawv no. Lawv daws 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 koj cov teeb meem dhau no ces koj lub xoom kas nyob tom Txooj Neeb lawv cov dag lawm. Koj xav lawm tij laug lawm. Hnub no yog tham txog Nom Loob rau koj na, tsis tau tas tiam sis tham li no xwb, tsam koj pob ntseg ntim tsis tas thiab koj tsis nyiam mloog lawm. Es kuv koj tij, kuv tseem tos koj, kav tsij npaj, peb yuav mus, seb koj txoj lus txog qhov twg lawm. Kuv tiv thaiv koj txog hnub tsis muaj kuv na, qhia koj na. Koj txhob xav tias kuv niag zoo no kuv tiv thaiv tsis tau koj. Kuv muaj phooj ywg coob na, kuv muaj kwv tij coob na. Koj sim ntsia nim no Nom Loob lawv sim cem kuv ib qho dag qhov twg yam kuv tsis tau ua me. Tsis yooj yim ho. Es kuv hais rau koj tij na, es koj tsum xav kuv tej lus no na, kuv hais dag thiab hais tiag los koj daim kav meej seb puas tseeb xwb na. Kuv sawv cev hais ntawm koj daim kav meej tuaj lawm. Es zoo siab ntsib koj, thov koj mloog kuv tham Nom Loob cov hauj lwm Nom Loob dag, Nom Loob lim hiam. Qhov kuv paub, lwm yam kuv paub thiab tab sis mas nws twb tsim rau Hlob Npuag Yaj, Hlob Npuag Yaj twb piav rau koj lawm ces yuav li. Kab ntsab rau koj tij, kuv ntseeg tias koj yuav mloog. Mam ntsib koj dua.